Oke. Ini ANS ya? ANS kan? Oke, lanjut sih lumba-lumba dengan SR3-nya. Oke, poinnya segitu guys. Bensinnya. Anjir, dia jual bensin. Bisa-bisanya di tengah kerumunan ada yang jual bensin ya guys ya. Jangan-jangan ini sedikit dikaitkan dengan momen Pertalite oplosan sekarang ya guys ya. Jadi ada nih momen mobil jualan bensin. Ya semoga yang dijual bukan bensin oplosan lah.